Dalam rangka memperingati Hari Wayang Dunia, Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Kalimantan Selatan melalui UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan menggelar Festival Wayang Kulit Banjar 2025 di Gedung Balairung Sari, Taman Budaya Kalimantan Selatan, Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara, mulai baisukan Rabu 26 November 2025. Dalam rangka memperingati Hari Wayang Dunia, Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Kalimantan Selatan melalui UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan menggelar Festival Wayang Kulit Banjar 2025 di Gedung Balairung Sari, Taman Budaya Kalimantan Selatan, Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara, mulai baisukan Rabu 26 November 2025. Tahun ini, festival diikuti tujuh grup wayang kulit Banjar nang berasal matan berbagai kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan. Sejumlah tokoh pewayangan turut dihadirkan sebagai juri, yaitu Dalang Wijaya, dalang wan pengrajin wayang kulit Banjar Taufik Rahmat Hidayat, serta analis wayang asal DI Yogyakarta, Ki Udreka. Kepala Disdikbud Kalimantan Selatan Galuh Tantri Narindra melalui Kepala UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan Suharyanti, wayah takun di Prima TV memadahkan, penyelenggaraan festival merupakan bentuk dukungan pemerintah terhadap keberlangsungan seni tradisi Banua, khususnya wayang kulit Banjar nang terus berkembang di Banua. Kalimantan Selatan memiliki banyak komunitas seniman pewayangan nang handal di bawah naungan Pepadi Kalimantan Selatan. Festival ini merupakan bentuk tanggung jawab untuk mendukung mereka tetap aktif melestarikan kesenian Banua. Suharyanti menyatakan banyak peserta, baik para penabuh maupun dalang, berasal dari kalangan muda, termasuk mahasiswa seni nang menampilkan kemampuan pementasan wayang kulit Banjar dengan sangat baik. Keterlibatan generasi muda ini patut diapresiasi karena menjadi kebanggaan Banua. Suharyanti menambahkan, Disdikbud Kalimantan Selatan melalui UPTD Taman Budaya akan terus melakukan pembinaan kepada para seniman pewayangan, terutama talenta-talenta muda melalui program pembinaan di tahun 2026 mendatang. Bahkan pada tahun 2027, rencananya pembinaan akan diperluas hingga membuka kesempatan bagi komunitas dalang di Kalimantan Selatan untuk dapat tampil di tingkat nasional. Yang memiliki komunitas Pepadi, Persatuan Pedalangan Indonesia, khususnya ini di Kalimantan, ini kita memiliki ada sekitar lumayan banyak generasinya, sekitar 20-an dalang sebenarnya. Yang kalau yang sudah sering menerima job atau tampil itu sekitar 12-an. Tapi yang lainnya masih proses latihan. Dan anak-anak kita sebenarnya sudah punya dalang cilik. Nah, maka dari itu dengan keberadaan atau adanya kita memiliki SDM-nya seniman-seniman dalang ini, kita Taman Budaya, Dinas Pendidikan dan Kebudayaan melalui Taman Budaya ini memiliki tanggung jawab supaya komunitas tersebut tetap bergiat dan kita, apa namanya, memberikan fasilitas melalui program-program Taman Budaya. Nah, salah satu Suharyanti berharap Festival Wayang Kulit Banjar 2025 ini menjadi ruang regenerasi seniman sehingga seni pewayangan Banua dapat terus bertahan wan berkembang mengikuti zaman.